azul tiene un significado muy importante para la comunidad, porque ya que es aquí en San Fernando donde hemos podido ver una gran cantidad de estas especies y lamentablemente por el involucramiento de la mano del hombre o la sequía y la quemazón son muy vulnerables. Antes era bien bonito, no había mucha quema. Cuando el fuego entró, arrasó con todos esos motacuces que habían viejos, ¿no ves? Lo quemó y ahora ya no hay motacuz como había más antes, ¿no? Se quema toda la fruta y seguramente por eso están de ida y se van, no hay alimento para ellos. Más que todo hemos visto, ¿no? una disminución a causa de estos factores que influyen mucho, como es la deforestación y también lo que es los incendios forestales que hay continuamente en nuestra comunidad. Es por esta razón que nosotros, mediante la unidad educativa, junto con el trabajo de los profesores, autoridades y estudiantes, hemos visto la necesidad que tenemos que actuar de alguna manera en la conservación de estas especies que son únicas, especialmente en este lado, ¿no? de la frontera entre San Matías y Brasil. De esa manera pudimos trabajar en elaborar este proyecto de soluciones basadas en la naturaleza. Vamos a tener un mejoramiento. No se dirá el día a la noche, pero un día de eso tal vez nuestros hijos lo irán a ver. Bueno, es una agrupación de personas, mujeres que tienen esas ganas de superación. Estoy muy contenta, muy feliz porque se volvió a rescatar lo que es el totaí, ¿no? Donde ya nuestros abuelos sacaban en ese entonces a la venta Puerto Suárez, Arroyo Concepción, Quijarro, pero no le tomaban ese valor. Volvimos a rescatar nuevamente, junto con las compañeras, lo que es el aceite de totaí. Que sea una fuente de ingreso para todas las señoras que habitan aquí en la comunidad, pero no solamente queremos eso, también queremos que aparte de las señoras también sus hijas, sus nietas o otras familiares sean parte de esta asociación y que esta asociación empiece a crecer. El cambio, ¿no? que hemos tenido, bueno, que yo he tenido en el proyecto es de que se están dando cuenta, ¿no? Los esposos de que traemos el ingreso económico también para apoyar dentro del hogar, dentro de la casa, ¿no? en ayudando en la economía. Entonces, desde ahí ellos ya se están involucrando, ¿no? Tanto los esposos como los hijos también, de ayudarnos a traernos lo que es el fruto para que nosotros podamos hacer la elaboración, ¿no? Para sacar a la venta. Cuidar, ¿no? La naturaleza que Dios nos ha regalado, también
conversar con las maestras para hacer una reserva dentro del colegio. También yo soy la junta escolar, ¿no? Y por eso también le facilito, ¿no?, tanto a la organización y a la comunidad, a los maestros, para que también se trabaje adentro de la unidad educativa y seguir plantando, reservando, hacer unas normas para que ya el comunario no tumbe, que sea celoso por una planta de totaé. Todo empieza en realidad con el plan, como decía, el plan de adaptación climática, ¿no? que gracias a la Fundación Semilla y Agaga pudimos desarrollar acá en el municipio de Cuevo. Con el plan de adaptación climática se identificaron justamente todas las necesidades y las carencias que tiene el municipio de Cuevo. Es un municipio que sufre de agua de manera constante. Ya lo decía una comunaria, no hay una época de sequía. Ahorita, lamentablemente, el cambio climático es casi todo el año. Ahora supuestamente estamos en enero, supuestamente tendríamos que estar en época de lluvia. No llueve en la zona, hace mes y medio que no llueve aquí en el pueblo de Mandillo. Bueno, el proyecto es uno solo, nosotros lo hemos dividido como organización en dos fases. La primera fase, que era justamente la identificación del atajado, la construcción del atajado, pero sobre todo la identificación de la vertiente. Y la segunda fase es alimentar justamente con esta agua que se ha identificado los huertos que se van a hacer de parte de la comunidad. Hay digamos, una seña de donde sale o donde hay agua, digamos, ya de alturita. Esos arbolitos que están junto a la poza, esos están al lado de la agua. Esos arbolitos avisan, salen, esos se crían a donde está la agua. Va a servir para todo, para sembrar, todo, para no faltar, todo puede sembrar. Mira, aquí hay alto espacio. Nosotros queremos agradecer justamente a las organizaciones que han sido parte de este proyecto, las que se han sumado a Semilla, WWF, PAC, Comuna, a la comunidad, al gobierno municipal de Cuevo, a Fundesa, obviamente, porque esto ha sido un trabajo mancomunado entre varias organizaciones y esas alianzas estratégicas nos permiten, obviamente, desarrollar estos proyectos, pero que tengan impacto positivo. Creo que si no hubiéramos tenido esa participación activa de los comunarios, de las organizaciones, no se hubiera dado esta magnitud de proyectos. ¡Bienvenida, Salinas! El presente proyecto nació gracias al tercer congreso por el cambio climático organizado por la gobernación. Nosotros fuimos, participamos, escuchamos varias propuestas, nos emocionamos y bueno, ahí se dio también esa oportunidad de que nosotros nos enteremos, ¿no?, de esta convocatoria de las SBN, de soluciones basadas en la naturaleza, donde nosotros nos preguntamos qué es lo que necesita, ¿no?, nuestra comunidad, nuestro municipio, que nos beneficie tanto a nosotros como personas y la naturaleza se beneficie de nosotros, ¿no? Y bueno, acá nosotros no tenemos lo que es un huerto, no tenemos la costumbre de sembrar verduras, frutas,
Así que yo dije, es algo esencial para mi familia, para el sustento de muchas familias. Nosotros dijimos, para criar alguna planta, hasta para nosotros mismos necesitamos agua. Así que, ¿por qué no implementar un riego por goteo? Bueno, y ahí donde se ocurrieron esas ideas y se fue alargando el nombre del proyecto, ¿no? Son 20 familias que se están beneficiando y ellos han trabajado. Fundación Semilla, gracias, ¿no? por darnos la oportunidad de que nosotros tengamos estos huertos agroecológicos familiares con técnicas conservadoras, donde las familias con su propio esfuerzo van a comer sano. Ya no van a tener que esperar el camión que viene cada 15 días, comer frutas o verduras que no sabemos qué contienen. Y bueno, ya sabemos que con todo esto estamos aprendiendo muchísimo, ¿no? Las familias ahora están aprendiendo que las cosas cuestan. También hemos rescatado, ¿no?, a partir del proyecto, lo que es el trabajo en grupo. Más antes nosotros teníamos la minga como referente de que si teníamos que construir una casita como las hormiguitas, uno venía aquí, otro acá, y eso se está perdiendo en nuestra cultura. Yo le digo como joven a otros jóvenes, ¿no?, que no solamente se enfoquen en lo fácil, en lo que no le aporta nada en su vida. Este proyecto me ha enseñado bastante. Y muchas gracias, verdad, de corazón.